Lamsogo Swrang Jatini Kokborok koktwmao ang nongni logi tongo Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwma bubagrok wngkha. Roman script ni sanmungno twiwi kotor rally khlaijakha Bubagra khorang. Sakam kaham tongnani bagwi salbani bagwi phwrwngmung panda chengwi rwjakha chwng swngnairokno twiwi. Lama hamya jwngjal kasama bagwi khorang tisaka Netaji kamini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi nailaino. Kokborok kokno Roman script bai swinani sanmungno twiwi swrang salo Bubagra khor Astobol kholani simi kotor rally khlaijakha. Kokborok kok Tiprasa dopha hodani manwi kok. O manwi kok sinani bagwi sinani khaitani o nango Roman swirik. Tiprasani manwi kok Kokborokni baithang swirik kwmajakni bagwi eba sak nangjayani bagwi nojak tongmani bagwi nango Roman swirik. Roman swirik bai swikhe Kokborokni khuk khorang kumungrok jotono jai jai khlaiwi swi phunugwi rwi mano. O sep kaham nugwino kubun swirikno nahaya, Roman swirikno nahalaiwi swinani, khainani, porinani kubun samungni bagwi Tiprasa lukurok sai nakha Roman swirik. Phiyaba waini waini basa commission khajak yagulo Roman swirikno kwbang vote manwi gosimung mamani yagulo bo haste habangni bwkhaktwi o gosimung rwjakliya. Roman swirik bai Kokborok kokno swinani bagwi gosimung rwjakyani bagwino haino hai choba ongkha nangkha Tiprasarok. Tipra hasteni Tiprasarokni bisingo manwi kok Kokborok beglaino hamjakmani kok, bwkhani kok. O kokno Roman swirik bai swinani bagwino bisi kolok thwgwino choba khlai phlaimani a choba tabukbo thakya kun. Sal kisa romwino Tripura haste kitingwi haino hai Kokborokni bagwi Roman swirik sanlaiwi Tiprasa lukurokni bisingo khorang tisalaimani nukjakmani. Aboni bagwino thanai sal kisa swkang Astobol thwngkholao achuk chobabo wngwi baikha Kokborokni bagwi Roman swirik nango. O sanmungno phologwi haino hai Agartala bo kotor lahar himbotok khlaijakha rwng swrwngnai motha Tiprasa Indigenous Student Federation ni luajimung bai. TISF ni adongrok Astobol thwngkholani simi lahar himbotok chengwi Raj Bhavan bwkhak lam rwmani VIP route wngwi. Phiyaba hastepha Satyadeo Narayan Acharya bai malainani tei deputation rwnani thangtani bo laharok kasujakha. Circuit House gana sugwi khe Mahatma Gandhi ni mangkaya thong bwskangono police bai kasujakha tei eng laijakliya. Laharo achuklaino jolima khaduma phunuklaikha khorang tisalaikha. Yagulo paithago TISF ni dolsa adongrokno hastepha bai malainani bagwi Raj Bhavan bisingo twlangwi thangjakha. Phiyaba koktwmao sawi mankha hastepha bai ma malailiya, aboni bagwino teibo tungphlama nukjakha TISF ni sikla adongrokni bisingo khorang sokorma thakya tabukbo. Tabuk chwng o jorao chini bwskango mankha ko TISF, Tripura ko Indigenous People ni je rwngswknai mothani wngwi nai, tini town committee ni convener bono Uttom Tripura. Chwng bo bai kisa koklam sainai, tini panda wajijakmani, tamni bagwi wajijakmani, tam naharmung twi. Hambai, Swrang Jati media no, belai belai khe bono hamjakma tongo. Chwng tini kaisa no tongo, chini thani salo chwng TISF kaisa choba nohorkha, o choba hwnkhe chwng Kokborok subject no bahai khe Roman script bai chalu khainani o choba chini thinangni bagwi chwng TISF rok bubagrani twi duma bai tini simi choba naharkha. Chwng abo busu jora twi thinango maya sak chwng tini simi choba start khaikha. Obo chwng nini ani ya, chini Tiprasani bagwi no kaham. O Roman script twi chwng sara 1986 ni simi chwng choba khai phaimani. Haiphano chwng tabuk phano success khaimaya bo. But asa khaio chini o twi dulma bai choba success wngnai hinwi ang kha phulwi tongo. Chwng tini simi choba nohorjak. TISF rok bubagrani through twi chwng tini oro tini sokphainai, chini oro Tipra Mothani joto leaders rok phainai, chwng kaisa Tipra Mothani student organization ba chwng jotono invite khaio. Tei oro Tipra Motha simi phaiya ya, nana political district o jodi political ni borok phaikhe bo phaito chwng welcome khainai, obo chini politics thwngnani jaga ya, obo kaisa chwng student ni movement, chini thinani movement, chini thinani choba hinwi uansugwi jotono chwng ang invite khaijak, specially ang town committee ni haiteno chini oro kwbangma division ni bo koyek jona borok phainai, chwng obo tini khatung khajak khe nohorlaijak. Tam tam tamo tang naharjak tini tam tam khaijaknai? Chwng tini oroni simi Astobol ni simi Government House o thana hwnmani chwngno permission to mankha, haiphano government ni oro chwng permission to naliya, secretary ni oro permission mankha hinwi khwnakha, permission chwng char panch jona memorandum submit khainai government thani, hinkhe chwng oroni simi himwi sakhe saus jora movement chalogwi thanai. Kebra oro memorandum rok yapharnani bai? Memorandum raphani bagwi chwng already chini oro copy tongo. Chwng obo jephuru governor sahor, aphuru chwng governor thani memorandum submit khainani uansuk laijak. Oro bwswk borok kuthumnani target tongo? Tini oro 1000 plus borok wngnai asa khaio, borok twrwk twrwk no nugwi mankha sokpai tongo. Tabuk tei srapsa bisi chwng program start khai thangnai. Aro kuthum lai. Tini o jaga chwng saimano 1968 ni simi, tabuk simi ya kwbangma bisi ni simi no chini o demand choli tongmani je sannai rok kwbangma kwchwi kwrwi kha. Hai phano se chwng tak phano chini manthai maya kho, chini Tiprasani je manna nangmani manthai rok maya kho, nijini ha o se chwng aswk khe deprive khlaijagwi tongo. Aboni bagwi chwng tini chini future generation rok tei phainai tei generation rok o manthai rok tei hachali da tong si thung, gana no totwi no manthung hinwi chwng o jaga tini. Salbrum no Roman script no twiwi kwbangma lukurok, Tripura hasteni lukurok tei student wngthu, norok hai wngthu, sanmung no twi belai kheno salbrum no choba nongkhornani nang tongkha. Takswk jora tei haphangni khunjugo kwlaiya khuna da hai bobo hai ma tong nini, takswk jora tei haphangni thani kunu kaisa swk phirokmung phaiya kho. Haphangni thani chwng chini je opposition leader chini Animesh sir, bobo letter rikha tei kwbangma MLA rok thangwi malaikha. Ang pore bo wngnai simi se insako, takswk jora tei kunu wngya kho. Hwnkhe chini bagwi kaisa kaham tini indication sokpaikha. Chwng khali tini protest nokhornai simi se samani tak governor chwngno nuhunwi tongkha, malnai hinwi bo chwngno khobor ri tongo, no protest khainai direct phai. Chwng tophano chini je protest khainai chwng khainai, taphano chwng governor bai jodi malna nangnai chwng malai chini memorandum chwng samani. Ar government haphangni thani jodi se tini norok malaikha kai rihin thani o, norok bwswk jora tei jora rok khai kabunai da na bwswk jora tei successful hwnwi bo bahai khe norok? Swkang borokni kok nangna bagwi chwng bono jora rinai, borok jodi jora aswkni bagwi rinai hinwi samung khe borok rithung, riya khe ba borok chwng sanai sir, omono kisa immediate khaidi hinwi, karon omo kwbangma agini simi 90s ni simi choli tongmani, so aboni bagwi dori dori khlaima khe to chwng chajaknai, tei chini lukurok bono chajaknai. Chini Aro haphangni thani jodi se malai khe norok kunu written rok tubunai da? Written chwng chini memorandum tongo, chwng receive copy tubunai, receive copy tubui tapore je official process tongnai chwng abo follow khainai. Rally hwnkhe biyang khe biyang khe khlaijak? Rally hwnkhe chwng Astabal ni simi start khainai, khlaiwi chwng Governor House digi thangnai. Chwng o jaga tini police rok, CRPF rok, tei chini EMs rok, gari bodol, tei kwbangma hai tongo, chini MLA sir song rok. Chwng jotono ek loge khe khainai. Omo chwng tini starting khai tongo, ta chwng omo pura all over Tripura o tini simi check rwsi. Tini to oro bo bo thaini oro phai sok de. Tini o jaga chwng chini jara Agartala ni gana guni chwng kisa hachal hachal ni nukliya, karon tangwi watwi bo choli tongsi. Hwnkhe thangnani bo ulo chwng student jehetu. Swrang salo Korbuk bwkhakste Korbuk BRC hall nogo sak kaham tongnani bagwi rwngswrwngnairokno twiwi phwrwngmung panda chengwi rwjakha. Korbuk bwkhakste rwngbedini luajimung bai tini swrang salo phungni damchi tamwi soti thamchi hai tamma jora Korbuk BRC hall nogo Ayushman Bharat ni bwkhaktwi sakham kaham tongnani bagwi rwngswrwngnairokno twiwi salbani bagwi kaisa phwrwngmung panda chengwi rwjakha. A pandao thangwi manjakha Korbuk bwkhaksini DCM Orjit Debbarma, logi tongo Korbuk bwkhakste sakham nokni Doctor Hemonto Reang, Korbuk bwkhakste rwngbedini tangphang Damodar Tripura tei Korbuk Block Vice Chairman Pranab Tripura akosong. আমরা এই ট্রেনিং সেশনগুলি মিডিয়া কভার করার জন্য ধন্যবাদ। এটা দ্বিতীয় ধাপের যে ট্রেনিং সেশন, 5 দিনের। প্রথম ধাপটা, ফার্স্ট সেশনটা আমরা গত মাসে ভ্যাকেশনের আগে শেষ করেছি, school health and wellness, এটার উপরে। বিশেষ করে টিনেজ যারা আছে, 10 থেকে 19 বছরের যে সমস্ত বাচ্চারা আছে, তারা বয়ঃসন্ধিকালের সমস্যায় যারা ভুগছেন, তাদেরকে নিয়ে কাজ করার জন্য এরকম একটা প্রোগ্রাম বা school health and wellness প্রতিটি বিদ্যালয়ে, প্রতিটি ত্রিপুরা রাজ্যের নয়, সমস্ত ভারতবর্ষের প্রতিটি বিদ্যালয়গুলিতে এরকম অনুষ্ঠান হয়, অন্যান্য প্রোগ্রাম করতে হয়, করবে। এবং আমরাও সেই লক্ষ্যকে সামনে রেখে সেই ট্রেনিংয়ের অংশীদারি হিসাবে আমরা করবুকে দ্বিতীয় ধাপে ট্রেনিং সেশন 5 দিনের school health and ওয়েলনেসের উপর করবুক বিআরসি হলে আমরা করতে যাচ্ছি। ডিসিএম করবুক সাব ডিভিশন বা করবুক মহকুমা অফিসে অরিজিৎ দেববর্মা এবং ডক্টর হেমন্ত রিয়াং, উনি করবুক মহকুমা হসপিটালে ডক্টর, এবং বিনয় চাকমা প্রহ্লাদ চন্দ্র হাই স্কুলের হেডমাস্টার, আমি নিজে বিডিসি কোঅর্ডিনেটর এবং আমাদের deputy is, BRP এবং সিআরপি তারা আছে, তাদেরকে নিয়ে আমরা এই ট্রেনিংটা করছি। এবং বিদ্যালয়ের এইচএম বা teacher in charge তারা আছে, তারা half day training হবে এবং শিক্ষকরা প্রায় 27 জন টিচার আছে, তাদেরকে নিয়ে আজকের এই training. Thank you, sir. Srangsalo Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan-o kotor thwi rwma sal palaijakha. Srangsalo joto hakotor gwnangwi palaijakha phil 73 National Blood Donors Day. Langma kwthang tongnani bagwi thwi rwmano kotor hwnwi uansugwi hakotor gwnangwi palaijakha kotor thwi rwnai sal. Bisi brumni June talni 14 salmario joto hakotor gwnangwi o sal songchajakha. Scientist Karl Landsteiner thwi group ni o samung bwtangno songchakha. O samungni bagwi Karl Landsteiner 1930 bisio Nobel sokat bo mankha. Bini achaima sal June talni 14 salmario. Thwi rwmano kha bacha rwnani tei thwi rwnairokno borom rwma bisingtwi bisi brumno thwi rwnai sal palaijago. Aboni bagwi joto hakotorni bororokno muitu khlai rwjago je thwini bagwi kebo borok ta thwitwng. Srangsalo Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan-o nukhung hamkrai tei bemar hamkrai manthaini luajimung bai kotor thwi rwnai sal palaijakha. Chati kwthar mwchangma bai khe o pandano chengwi rwkha Puru Nigomni Mayor Deepak Majumdar. Bono karwibo manjakha sakham bedekni Doctor Debashish Bosu no khobwi tei kubunirok. A salo kok narwkthani Puru Nigomni Mayor Deepak Majumdar sakha, thwi yapharmani nangkukmarokno twiwi tei Landsteiner-ni langmani kokrokno bo sawi khwna rwkha. এটা আমাদের রাজ্যে, আমাদের সমাজের প্রতি একটা ভালো লক্ষণ, ভালো উদ্যোগ। এই একমাত্র দান যেটা আমরা সবসময় বলি মহৎ দান, কারণ এই দানের কোনো বিকল্প হয় না। আপনারা তখনই, আপনাদের অভিজ্ঞতা আছে, এখানে আধিকারিকরা আছে, আমরা অর্থদান, বস্ত্রদান, বিভিন্ন সরকারি অনুদান আমরা করি, তখন কিন্তু আমরা আগে থেকে লিস্ট প্রিপেয়ার করি, কতজনকে দেবো, কাকে কাকে দেবো। আর আজকে যারা রক্তদান উৎসবে অংশগ্রহণ করেছেন, তারা জানেন না কাকে রক্ত দেবে, বা যারা গ্রহণ করবেন তারাও জানেন না কাদের রক্ত তারা নিচ্ছেন। আমাদের সারা দেশে, সারা পৃথিবীতে জাত বা ধর্ম নিয়ে লড়াই চলছে, কিন্তু আজকে এই রক্তদান উৎসবের মাধ্যমে এই লড়াই কিন্তু খতম হচ্ছে। কিন্তু আজকে যারা হিন্দুরা রক্ত দিচ্ছেন, কোনো মুসলমান ভাই বা বোন হয়তো সে রক্ত গ্রহণ করবে তার প্রয়োজন, সেই ক্ষেত্রে কিন্তু এই জায়গাটা থাকছে না, এটা শেষ হয়ে যাচ্ছে। কাজে এই কারণে এটা বলবো, এটা মহান দান। তো সামাজিক দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্য হিসাবে আমাদের আগরতলা বা আমাদের রাজ্যে আমাদের সরকারের সঙ্গে সঙ্গে কিন্তু আমাদের বিভিন্ন স্বেচ্ছাসেবী সংগঠন, ক্লাব, প্রতিষ্ঠান আজকে এই দাঁড়িয়ে এগিয়ে এসে এই কাজ। তা আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা কিছুদিন আগে রাজ্যবাসীর কাছে এবং বিভিন্ন ব্যক্তি, প্রতিষ্ঠান, ক্লাব, সামাজিক সংগঠন, স্বেচ্ছাসেবী সংগঠনের কাছে আবেদন রেখেছিলেন যে নির্বাচনের সময় বা নির্বাচনের পরবর্তী সময় যেহেতু আমাদের রক্তদান উৎসব বা রক্তদান শিবির কোথাও হয়নি বা ব্যাঘাত হয়েছিল কোনো কারণে, তখন আমাদের ব্লাড ব্যাংকে রক্ত স্বল্পতা দেখা দিয়েছিল। এখানে ডাক্তারবাবুরা আলোচনা রেখেছেন, আপনারা অনেকেই জানেন যারা এই কাজের সঙ্গে যুক্ত আছেন, যে আমাদের কত পরিমাণ রক্তের প্রয়োজন, 40 থেকে 42 হাজার ইউনিট রক্তের প্রয়োজন, কিন্তু আমাদের সংগৃহীত হচ্ছিল আগে আরও কম, 35 ইউনিট। কিন্তু মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আহ্বানে সাড়া দিয়ে সমস্ত ব্যক্তি, প্রতিষ্ঠান, ক্লাব, সামাজিক সংগঠন, স্বেচ্ছাসেবী সংগঠন, এগুলি কিন্তু এগিয়ে আসার ফলে এখন আমরা 37 হাজার উপর, আমরা 37 হাজারের মতো চলে গেছি। তা আমার বিশ্বাস থাকবে আমাদের রাজ্যে মানুষের যে চিন্তা, যে ভাবনা, সামাজিক দায়িত্ব কর্তব্য পালন হিসাবে বা মানুষের পাশে দাঁড়ানোর যে চিন্তা, সে অনুযায়ী যদি আমরা এগিয়ে যাই, আমরা আমাদের এই রাজ্যের মানুষকে আমরা বিশেষ করে মুমূর্ষু রোগীকে বাঁচাতে পারবো। এখানে ডাক্তারবাবুরা বলেছেন, এটা আমরাও জানি যে যারা আজকে রক্ত দিচ্ছে, এখানে 100 ইউনিট রক্ত ব্যবস্থা করা হচ্ছে। শুধু 100 ইউনিট দেওয়ার পর 100 মুমূর্ষু রোগীকে বাঁচানো যাবে না, তার থেকে তিন চারটি উপাদান তৈরি হয় যা অন্যান্য রোগীকে বাঁচানো যায়। পাশাপাশি আমি যেটা বুঝি বা জানি চিকিৎসকদের থেকে কথা বলে, যারা আজকে রক্ত দিচ্ছে, তারা যখন মুমূর্ষু রোগীকে বাঁচাবেন, একটা পরিবারকে রক্ষা করবেন, তাদের সামাজিক কর্তব্য দায়িত্ব পালন করছেন, পাশাপাশি তারা নিজেরও কিন্তু আগামী দিন সুস্থ থাকার জন্য তারা জানতে পারবেন তারা কোনো কঠিন রোগে আক্রান্ত কিনা। কাজে রক্ত দেওয়ার মাধ্যমেও অন্যকে বাঁচানো যায়, পাশাপাশি নিজেকে রক্ষা করার কিন্তু একটা ব্যবস্থা গ্রহণ করার মতো সুযোগ আছে। কাজেই আমি আলোচনা দীর্ঘায়িত করবো না, কারণ অনেকক্ষণ ধরে আপনারা এটা প্রত্যেকেই বলেছেন এবং আমাদের সকলেই আমরা জানি যে রক্তের, আমাদের এখানে বলা হয়েছিল বক্তব্যে যে আমাদের ত্রিপুরাতে 12টি সরকারি এবং দুটি বেসরকারি, মোট 14টি ব্লাড ব্যাংক, যেটা এখন ব্লাড সেন্টার হিসাবে পরিগণিত হচ্ছে, সেগুলির মধ্যে কিন্তু রক্তের চাহিদা এবং যোগানের মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির বা উৎসব। আমাদের রাজ্যে আগে এটা শিবির হিসাবে পরিগণিত হতো। বিভিন্ন সময় আমরা দেখতাম, ছোটবেলা দেখেছি, এখন আগে মধ্যবর্তী দেখতাম যে রক্তদান শিবির করা হয়, কিন্তু আমাদের রাজ্যে এটা এখন উৎসব বলা হয়। কারণ হচ্ছে, আগে রক্তদান শিবির স্বাস্থ্য দপ্তর হোক বা কোনো সামাজিক সংস্থা বা প্রতিষ্ঠানের পক্ষ থেকে শিবিরের মাধ্যমে রক্ত গ্রহণ করা হতো বা যারা রক্তদান করতে সুযোগ পেত। কিন্তু এখন এটা উৎসবের আকারে এই কারণে বলি, এখন কিন্তু শুধু সরকারি উদ্যোগ বা ক্লাব প্রতিষ্ঠান উদ্যোগ নয়, এখন কিন্তু বেসরকারি নিজেরা ব্যক্তিগতভাবে কিন্তু তার জন্মদিনে কিংবা কোনো ক্লাবের প্রতিষ্ঠা দিবস, রাজনৈতিক দলের প্রতিষ্ঠা দিবস হোক, বিবাহ বার্ষিকী হোক, এখন উৎসবের মেজাজে রক্তদান করা হয়। এই কারণে এটাকে একটা উৎসব বলা হয়। আমরা দেখেছি অনেক পুজোতে, আবার বিভিন্ন ধর্মীয় অনুষ্ঠানে, বিভিন্ন ধর্মীয় প্রতিষ্ঠানে এই রক্ত দেওয়ার ব্যবস্থা করা হয়, রক্তদান উৎসব করা হয়। আমরা যখনই কোনো ধর্মীয় পুজো করি, তখন আমরা দানের মাধ্যমে করি। কোনো মঙ্গল কামনায় হোক, সেক্ষেত্রে দান সবচেয়ে প্রথম করা হয়। এই কারণে এখন ধর্মীয় অনুষ্ঠানে, কোনো মহৎ অনুষ্ঠান, আজকে যেমন একটা মহৎ অনুষ্ঠান, যিনি এই গ্রুপ নির্ণয় করেছিলেন, এই বিশিষ্ট ব্যক্তির শ্রদ্ধা জানাতে গিয়ে কিন্তু আজকে আমরা এখানে রক্তদান উৎসবের আয়োজন করা হয়েছে। Kulai Village Committee o khobjak Netaji Nagar amchaio sal kolok romwi lama swnamjakya, watwi wawi lama twi thanglaisu khainani jwngjal kasai phaikha, abono twiwi kamini lukurok khorang tisalaikha. Watwi mol phaikheno jwngjal kiphilwi phaiukha, patikha Kulai Village Committee ni bisingo khobjak Netaji Nagar amchaio thanglaisu khlaimani lama kaisa tongmani, o lama tabuk belai kheno sitrajak. Lai thangnai bisisa swkang lama swnamjakmani samung chengjakha, phiya kisajwk jwngjalni bagwi lamani samung kwchaui tongkha. Obo haino sakha amchaini lukurok. Netaji Nagar amchaio khung dokchi eba khung snichi hai nukhung tongo. Borok joto o lama twino thanglaisu khlaio. Watwi mol phaikheno lamani jwngjal kasao. Amchaini lukurok kokthumnairokni bwskango borokni jwngjalno twiwi saui khwna rwkha. Sal kisa swkang watwi wawi lama hamya wngwi lama twi bike, cycle twiwi thanglaisu khainani sudu jwngjal kasakha. Amo simiya, rwngswrwngnairok rwngnogo porina thangtani bo jwngjal kasao. Lai thangnai bisio lama swnamjakmani samung rwjak phano o samung tabuk mwthakjagwi se tongkha. Aphuruni simi o lama mungsa phano khwlaijakya, haikheno kwlaijak. Aboni bagwi watwirok wakhe lamani jwngjal kasamarok nukjago. Amchaini lukurok borokni sanmung o lamano swnamjakna bagwi dati dati yapri nahana wngkha. রাস্তায় অসুবিধা হয় না আপনার আর? অসুবিধা হয় না, দেখছেন কি অবস্থা, এই গাড়ি একটা আইলে ছিটকা পড়ে শরীরের মধ্যে। মানে কদিন ধরে এই সমস্যা হইতেছে মনে করেন? ওই যে বৃষ্টি হয়েছে বুঝুন তো। তো এই রাস্তার কাজ অন দরকার আছে নি? আমার দরকার আছে না, না গাড়ি ঘোড়া এখানে মানুষ আয় কেমনে? আচ্ছা, তো আপনার এদিকে যেতে অসুবিধা হয়? অসুবিধা হয়। আপনার বাড়ি কি এই জায়গায়? সামনে, বনকুমারী। আচ্ছা, আচ্ছা। ও আমার ভাইয়ের এখানে গেছিলাম আর কি। গেছিলাম কালকে। এই যে রাস্তাটা দেখতাছি একদম কর্দমাক্ত হয়ে রইছে, আপনারা তো এটা দিয়ে আসা যাওয়া করেন, এটাই কি একমাত্র রাস্তা আপনার আসা যাওয়া করার? হ, হ, এইটাই। এই রাস্তা ঢুকায় এইটা, আর ওই সামনে একটা আছে নদীর পাড়ের রাস্তা। তো এই যে রাস্তাটা এরকম খারাপ হয়ে রইছে, আপনারা চলাফেরা করতে কি অসুবিধা হয়? ওইটা তো অসুবিধা হয়, যে রাস্তাটা ঠিক হলে ভালো হয়। কতদিন ধরে এরকম অবস্থা? কতদিন, ওই তো ভালো দিন হইব। কেমন দিনে আমি কইতাম, এই দেবো। মানে বৃষ্টি আইলে রাস্তাটা এরকম হয়ে যায়? হ্যাঁ, বৃষ্টি আইলে গাড়ি ঘোড়া গেলে এমনি কাদা ফেকে, কাদা ইয়ে হয়ে যায়। এই রাস্তাটা কি কাজ কোনো সময় হয়েছিল? কাজ এমনি হইছে, মাটি ফালানি হইছে, মাটি ফালাই এমনি রোলার দিয়ে চাপানি হইছে। স্টলিং টিস্টলিং কিছু করা হয়েছে না, না? না। তো এখন আপনারা কি চান এই রাস্তাটা সম্পর্কে? এই রাস্তাটা মানে আমরা তো চাই পিচ হোক, পিচ টিচ করলে তো এটা ভালো হয়, আমরারও সুবিধা হইব, জনসাধারণেরও সুবিধা হইব। চলাফেরা করতে না? আমরা এখানে সমস্যা বিশেষ করে দেখলাম গত এক বছর আগে কাজ শুরু হয়ে গেছে গা, অলরেডি ডোজার ডোজার কাজ শুরু করছিল, কিন্তু এর পাশাপাশি দেখলাম আবার কাজ বন্ধ হয়ে গেল গা। জানি না কার লেগা, কার মদতে কাজটা বন্ধ হয়েছে। আমরা এলাকাবাসী মনে করি যে কাজটা অতি দ্রুত আবার শুরু হোক, বা আমরা এনে 60-70 ফ্যামিলি আছি, তারা যাওয়ার একমাত্র রাস্তা এটাই, আর অন্য কোনো রাস্তা নাই। আর না বাইসাইকেল নিয়া আইতারি, না একটা গাড়ি ঢুকতারে, না একটা ফায়ার সার্ভিস ঢুকতারে, না একটা রোগীর গাড়ি ঢুকতারে। কোনো একটা অসুস্থ রোগী হইলে আমরা চাঙ্গারি কইরা ওই 30 বছর আগের মতন নেওন লাগে, এই অবস্থা পরিস্থিতি আছে নেতাজি নগর এলাকার মধ্যে অন্তত পক্ষে। আমি মনে করি যে এই রাস্তাটা কিছুদিনের মধ্যে শুরু হোক কাজকর্ম, তাই আমরা যাতে আবার ঠিকঠাক চলতে পারি। কারণ এই রাস্তাটা হইলে সবারই উপকার হইব, শুধু আমার একলা না, এই এলাকাবাসীর হইব। আর বিশেষ করে আমার একটা মনের প্রশ্ন থাকে যে কাজটা শুরু হইলো কিন্তু আবার বন্ধ হইলো কার লাগি, এটা আমি বুঝতে পারতাছি না। যে ওইটা যদি একটু তদন্ত করে বা আপনারা মিডিয়ার আছেন, একটু তদন্ত করে দেখতে পারেন যে কেলিগা কাজটা বন্ধ হইলো। আপনার নাম কি? নেতাজি নগর। নেতাজি নগর। এটা কোন পঞ্চায়েতের অধীন? কোলাই পঞ্চায়েত। আপনারা এই রাস্তার সমস্যাটা কিটা? রাস্তার সমস্যাটা কিছুদিন আগে শুনছিলাম কাজ আইছিল, তারপরে কাজ দেখলাম কিছু লেভেলিং করা হয়েছে, কাজ ধরা শুরু করা হয়েছিল, অতটুকু আমি দেখছি। কি করা হয়েছে অফিসে এটা তো আমি জানি না ঠিক। এরপরে পঞ্চায়েতে বা ব্লকের মাধ্যমে কি করা হয়েছে এটা কোনো আমার জানা নাই। কিন্তু এরপরে কাজ ধরতে এই সময় ওই দিনই কাজ লগে লগে এটা ড্রপ করে দেওয়া হয়েছে, বন্ধ। কিন্তু অধিকাংশ গেলাম খুশি আছিল ওই দিন, যেদিন কাজ ধরছে যে এই রাস্তা হইব, সবারই সুবিধা। নেতাজি নগর সবাই যে রাস্তাগুলা হইছে, এটা তো মানুষের সুবিধার লাগি হইছে রাস্তাগুলা। এবারে কাজটা বন্ধ হওয়াতে তো সাধারণ মানুষের ক্ষতি হইছে, ভালো হইছে না জিনিসটা। এখন রাস্তাটার পরিস্থিতি কিরকম? পরিস্থিতি তো চলার মতন বুদ্ধি নাই। ওখান থেকে আর কিছুদিন গেলে আরো খারাপ হইবে। কারণ দুর্গাপূজার সময় তো মানুষ পায়ে আটটা পর্যন্ত যাইতে পারে না এই রাস্তায়, এমন অবস্থা দেখাবে। বৃষ্টি বাদল তো বৃষ্টি হইছেই না, শুধু শুরু হইছে। একদম খারাপ হয়ে যাবে। শুরু অবস্থায় তো ওখানে একটা সাইকেল লইয়া, বাইক লইয়া, গাড়ি লইয়া যাইতে পারে না। আটটা তো ওই তো গামছা পইরা আটতে লাগে। এখানে এই রাস্তার উপর দিয়ে কতটা পরিবারের লোক আসা যাওয়া করে? এই তো মিনিমাম 60-70 পরিবার। এখন আপনারা কি চান? আমরা চাই রাস্তাটা অতি সত্বর যদি তাড়াতাড়ি হয়, সংস্কার হয় তাড়াতাড়ি। ভালো টুলিং টুলিং যদি করে। Tabuk swk jorani bagwi Kokborok koktwma aswk jorano, kubuni nangkukmani koktwma rwna bagwi chawi naitongdi Swrangchati.